Gagauziyanın üüretim bakannıında söleerlär, ani bakalavra ekzamennerin vermesindä çıkışlar bu yıl taa ii yaraştırıp geçän yılın çıkışlarınnan. Yaraştırmak için, 2023-cü yılda ekzamenneri başarılı verdi 93% başarannardan. Orta bal da kurdu 7,05. Bu yıl bu ţifra 7,08 kurêr. В этом году приняло участие 550. Bu yıl sesiyaya katıldı 557 başaran da sevinmeli nışannamaa, ani 96% onnardan verdilär ekzamenneri başarılı hem dä diplomnarı kablettilär. Успешно сдала экзамены и получили диплом, подтверждающий их степень бакалавра. Ekzamen vermesindä kalitelik proţenti 36%-ä etişti. Bu çıkışlar taa üüsek bıldırkılardan hem dä biraz taa üüsek devlet uurlarından, urguladı üüretim bakannıın başı Natalya Kristeva. Больше 30% выпускников нашей автономии сдало экзамены на восьмёрки, девятки и десятки. Avtonomiya başarannarın 30%-i verdilär bakalavra ekzamenneri 8, 9 hem 10 notaya. Biz herzaman esaba alêrız verilmiş proţentini bütün devlettä. Yıl-yıldan proţent avtonomiyada biraz taa üüsek, nekadar bütün respublikada. Bu yıl Moldovada ekzamenneri vermäk proţenti 95 kurêr, ama bizdä 96,23%. У нас 96,23. Bakalavra ekzamenneri vermedilär onnar, kimdä 10 bal vardı predmetlerdä. Gagauziyada bu 47 kişi. Также, если уже говорить о такой положительной динамике, хочу отметить, что 110 работ экзаменационных было Eer sölärseydik ii dinamika için, isteerim nışannamaa, ani 110 iş notayı 10 kabletti, 162 test notayı 9, 746 iş tä notayı 8, 788 iş notayı 7 kabletti. Biz göreriz, ani taa çok üüsek notalar var, bu bizi elbetki sevindirer. Высокие оценки у наших ребят, и нас тоже это, конечно, очень радует. Gagauziyanın üüretim bakannıın başı Natalya Kristeva annattı kolaylıkları için üürencilerä deyni, kim kötü notaları kabletti. У нас есть 21 ребёнок, который имеет отрицательную оценку. Bizdä var 21 uşak, angılar kötü notayı kablettilär, da onnarda var kolaylık 3 yılın içindä enidän ekzamenneri parasız vermää. Lääzım sölemää, ani registraţiya ekzamen vermesi için fevralin 15-indän geçmää lääzım. Vermää bildirimi, ani başaran isteer ekzameni vermää. Подать заявление о том, что этот выпускник хочет пересдать этот экзамен. Natalya Kristeva urguladı, ani bölä üüsek çıkışları kazanmaa deyni çok zaamet üüredicilär dä koydular. O umutlanêr, ani ileriyä dooru da regionda üüretim taa kaliteli olacek hem taa ii ilerlenecek.